Бусалба динехь уггаре а син кхераме ларалучу цамгарех цхьаъ ю рияъ дар. И ду ша ечу Ӏамалехь моттаргӀанаш лелор. Рияъ дар хуьлу даггара Делан дуьхьа доцуш, ша нахана дика Ӏамал еш, дика стаг хетийта, шен дика цӀе яккхийта, гӀаравала Ӏалашонца нах болболчохь кеп хӀиттош Ӏамалш яр. И санна долу хӀума жима ширк ду аьлла дукхахболчу Ӏеламнаха, ткъа ширк бохург Делаца накъост лацар ду, Дала лардойла вай цунах. Муьлххачу стага ша Ӏамош долу Ӏилма я ша еш йолу Ӏамал нахана гӀаравалархьама, цу кепара даржехь лакхавалархьама, доцца аьлча, шена дуьненан пайда лоьхуш деш дерг и рияъ ду. Иштта волчу стага мел дукха Ӏамалш ярх Далла гергахь цхьа а ял йоцуш йовр ю уьш. Дала вай хӀокху лаьттахь кхолларан Ӏалашо хӀун ю аьлча, Делан амар кхочушдан, Дала де аьлларг и кхочушдан, Дала ма де аьлларг дита. И бохург хӀун ду аьлча, Дала шен дуьхьа Ӏамал ян кхоьллина вай. Вайна бусалба динехь Делан дуьхьа Ӏамал ярх дукха хьадисаш даьхкина вай. Пайхамара аьлла шен хьадисехь: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». АллахӀ Дела цӀена ву шуна боху, «لا يقبل إلا طيبا». ЦӀена Ӏамаллий, шен дуьхьа йина йолуш йолу цӀена Ӏамаллий бен ша къобал ца еш. Вайна ламаз, парз ламаз, суннат ламаз, Дала кху дуьнен чохь вайна тӀедехкина долу парзашна юкъахь оццул еза Ӏамал йоцуш, оццул еза Ӏамал ю иза, делахь иза вай Делан дуьхьа и Ӏамал ца йича, тӀаккха вайгара Дала къобал ца до иза. Пайхамаран хьадис ду деха а долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано оцу шен хьадисехь, кхана догӀу долчу къематдийнахь адам гӀовтта а, адам гӀатта а дина маьхьшар майданахь, церан хьесап дечу хенахь хоттур ду аьлла адамашка, цхьа хьенех-минех хьа а валийна, хӀоранге хоттур долуш ду иза. Цуьнга хаттар дийр ду аьлла, ахь ламаз дирий аьлла, вукхо ша ламаз дира, ахь марха кхебарий, кхебара, хьо хьаьжцӀа вахарий, вахара, ахь закат дӀаделарий, делара, хьо сагӀина хӀума луш варий, вара, ахьа Делан некъехь гӀазот даьккхарий, даьккхара. Уггара еза Ӏамалш ю уьш. И Ӏамалш хьан ягар йича, цуьнан цхьаболчу нахе дуьнен чохь рияъан Ӏамалш еш хилчаьрга Дала эр ду-кх: ахь дина долу ламаз нахе цӀе яккхийта дира ахь и ламаз. Хьан дуьнен чохь наха хьо ламаз деш ву аьлла цӀе яьккхина, хьуна эхартахь шегара цхьа а ял хир яц, я мел хир бац, ялсамани хир яц аьлла. Иштта гӀазотехь кхелхина волу, шен са дӀаделла волу стаг а, оцуьнга а, ахь Делан дуьхьа гӀазот дирий аьлча, цо дира аьлча, ахь динарг Делан дуьхьа дацара, ахь хьо майра ву алийта дина дара и гӀазот. Наха дуьнен чохь хьо майра ву аьлла, хьан бекхам эццахь дӀабирзина бу, хьуна тахана эхартахь ял хир яц. Иштта кхидӀа долу сагӀина хӀума елча, кхидӀа йолу Ӏамал а, цӀенна Делан дуьхьа нийят дина, Делан дуьхьа цо и Ӏамал ца йинехь, кхана догӀу долчу къематдийнахь и Ӏамал йовр ю аьлла цо. А пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله», аьлла. ВорхӀ да ву шуна, ворхӀ тайпа ду шуна боху пайхамара оцу шен хьадисехь, кхана догӀу долчу къематдийнахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ доцург, кхин ӀиндагӀ доцуш, оццул къематдийнахь адам холчухӀоьттинчу хьолехь, Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ дийр долуш ворхӀ да ву шуна аьлла. Оцу ворхӀ дена юкъахь хьахавинарг, оцу ворхӀ дена юкъахь цхьа да, цхьа тайпа ду, дуьнен чохь волчу хенахь Делан дуьхьа сагӀина хӀума луш хилла волу стаг ву иза, и Делан дуьхьа сагӀина хӀума луш, и ша луш долу сагӀа, فأخفاها, и сагӀа хьулдина стаг ву и, хир ву и аьлла, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Вай сагӀина хӀума лучу хенахь дика Ӏамал йолу дела, аьтту куьйга дӀакховде боху вайга. Цундела оцу хьадисехь оцо аьтту куьйга дӀаделла долу сагӀа аьрру куьйгана хаа ца хууш аьлла масал далийна-кх, и бохург ду аьлча, и къайлаха хилар ду аьлла. Оцу аьрру куьйгана хаа ца хоуьйтуш, ахь аьтту куьйга оццул къайла а даьхьна ахь дӀаделла долу сагӀа Дала къобалден дерг и ду хьуна аьлла. АллахӀа боху шен сий долу Къуръан чохь, къематдийнахь шеца цхьаьна а кхетта, шегара ял схьаэца луучара дика гӀуллакхаш дойла, цара деккъа шен дуьхьа Ӏамалш йойла, цара ша воцург кхин оцу декъа а ма лоцийла. Ибн Зухайрас аьлла хиллера боху вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Делан дуьхьа дуккха а дика гӀуллакхаш до, дика Ӏамалш йо, амма ша цхьа Ӏамал еш, и цхьанна хиъча я гича, хазахета-кх шена, цунах там хуьлу шена аьлла. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: АллахӀа муьлхха а цхьа кхин Ӏалашо юкъахь йолуш, еккъа шен дуьхьа йина йоцу, ша реза ван йина йоцу Ӏамалш къобал ца йо. Дала Къуръан чохь боху: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Кхана догӀу долчу къематдийнахь, тахана дуьнен чохь адам долчу хенахь, цара цӀенна Делан дуьхьа Ӏамал ца яхь, Делан дуьхьа йина йоцуш йолу Ӏамал Кхана догӀу долчу къематдийнахьа, хӀинца вай хьадалийна долу аятехь, и Ӏамал чанна хила, цхьа терзан тӀе йилла мах боцуш, и Ӏамал хӀаллакьхилла дӀаер ю боху. Оцунна, وقال أحد الحكماء аьлла деана-кх жайнахьа, хьикмат долу хьекъал дайшах цхьаммо аьлла-кх, Дала е аьлла тӀейиллина йолу дика Ӏамал Делан дуьхьа а ца еш, кхин хӀуманаш дагахь долуш цо Ӏамал яхьа, иза хьаннах тера ву аьлча, тахана нах базар боьлхучу хенахь кисана ахча а дуьллий боьлху, базарахь ахча дӀаделлачунна хӀума хьалуш. Киснаш дуьззина, кисана тӀулгаш доьхкина, базар ваьлла стагах тера ву аьлла. Нахана цуьнан киса дуьззина киснахьа ахча ду моьттуш, цо киснара тӀулгаш далар наха цунна дуьхьал хӀума а лур йоцуш. Делан Элчано шен хьадисехь хьахдина: «من سمع سمع الله به». Ахь нахана хазийта хьо Ӏамал еш велахьа, и нахана хаза а хезна, дуьнен чохь цара хьуна баркалла а аьлла, къематдийнахь хьуна ял йоцуша, и хьан болх дӀабоьрзур бу хьуна боху. Нахана гайта Ӏамал еш цхьа стаг велахьа, дуьнен чохь и нахана ган а гина, эхартахь цунна ял а йоцуш, мел боцуш, цуьнан Ӏамал дӀайоьрзур ю хьуна боху. Дала и санна йолу Ӏамал йинчаьрга къематдийнахь хӀун эр ду аьлча, аша дуьнен чохь и Ӏамал ечу хенахь шен дуьхьа йина яцара, аша и нехан дуьхьа йинера. Наха олучо шуна баркалла аьлла, гинчунна, гочунна и ган а гина, шу бекхам аша дуьнен чохь хьаэцна, эхартахь шена гергахь шуна цхьа а бекхам хир бац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин аьлла, къематдийнахь АллахӀана цхьана хӀуманна дуьхьа Ӏамал йинчо цу хӀуманера схьаоьцийла шен ял. И бохург хӀун ду аьлча, шух цхьамма дика гӀуллакх дойла я дика Ӏамал йойла, ламаз делахь, я хьаьжцӀа вахар делахь, я сагӀина хӀума ялар делахь, цо и нахана гергахь шен сий лакхадаккхархьама, я нехан шегахьа болу лерам совбаккхархьама динехь, и къематдийнахь ша йинчу Ӏамал ял схьаэца цу нахана тӀе гӀойла. Бусурба динехьа рияъ олуш хӀума ду, дино къобалдеш доцуша, дин дуьхьала а долуша, АллахӀ Далла дезаш доцу хӀума ду иза рияъ боху. И бохург хӀун ду аьлча, муьлхха долу ахь деш долу хӀума АллахӀ Делан дуьхьа а доцуша, нахана гойтархьама деш хӀума ду иза, оьрсийн маттахь олучу хенахь показуха олу цунаха, Делан дуьхьа а доцуш. Иза ламаз деш стаг хуьлу, масала, шен цӀахь сихдо цо ламаз, нахана юкъа ма ваханехьа, дукха паргӀат волий, дин ца волуш хьело иза, шега нах хьоьжуш буйла хууш. Марха кхобуш ву стаг, перз марха массара а кхобу, суннат марха кхобучу хенахь нахана ца хаьа цунна марха ду дац. Ша марха долуш ву тахана, марха кхобуш деза де ду тахана бохуш, нахана гучудаккха гӀерта и, ша марха кхобуш хилар. Делан дуьхьа ца хила иза. СагӀина хӀума луш стаг ву, къайлахь елларг еза лерина ю, нахана ца хаийтича, дӀаелларг мила ву ца хаийтича. Аьтту куьйга дӀалучу хенахь, эру куьйга ма гойталахь аьлла, оццул чӀогӀа чӀагӀдина и бохург, куьг тӀехьа даккхий бохург дац иза, делахь а настолько оццул чӀогӀа къайлахь динарг деза долуш. Хьалха заманчохь Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хилийла цунна, Делан Элчан асхьаб ву иза, Делан Элчан суда ву иза, Делан салам хилла Элчанна, тӀаккха первый халиф ву-кх иза, просто вай Элча дӀаваьллачохь, Делан салам хилла цунна. Оцо ша паччахь волчу заманчохь ша яьккхина шура. И шура нехан неӀаре а воьдий цо, Ӏежачу хенахь суьйранна ваха воьду неӀ а тохий, шиша охьахӀоттош хилла цо. Мила ву аьлча, шура кхоьхьург ву олий, дӀавоьдуш хилла иза. НеӀ хьайиллина арахьаьжча, хьагуш шиша бен кхин хӀума а ца хилла. Цунна сагӀа хуьлуш хилла иза, нахана иза хьаеана хууш доцуш. Оцу кеппара хилла Абу Бакр, Дела реза доккхуш сагӀа. Тахана наха сагӀа доккхучу хенахь, хьенехан оккхул ахча делира ас сагӀина, хьенехан ер дира ас бохуша, хьан гучу доьхуша, и хӀума леладо цара. Я цхьанхьа межиге тосучу хенахь хьала а доккхий, массарна дӀа а гойтий мема, яьшки чу ца тосуш хӀума леладо, иза Делан дуьхьа доцуша, нехан дуьхьа хила. Дала къобалдийр дац иза, Ӏазап дийр ду Дала цу хӀуманна тӀехь. Делахь цхьа хӀума ду, хӀокху меттехь вайна билгалдаккха лаьа, вай нах, адам нийса кхетийта. Парз Ӏамал ахь ечу хенахь, иза ган а гойтуш, даррехь е аьлла ду. Нахана ган а гойтуш. Парз закат хьо дӀалуш велахь, и закат эцна хьо дӀавоьдучу хенахь, ахь хӀун до аьлча, Дала сайна тӀедиллина долу парз закат дӀаэцна воьду со, аьлла, ган а гойтуш. И хӀунда ду аьлча, парз закат тӀехь дуйла хаийта нахана. Хьенех и дӀаделча, аса а дӀадала деза-кх и аьлла, иштта нах оцу тӀехь сема а хилийта. Ша еш йолу Ӏамал, ша дийнахь хӀоккхул Къуръан доьшуш ву ша, суннат марханаш кхобуш ву ша, ша сагӀина, ша кхин хьал хьолада вацахь а, сагӀина хӀума луш ву ша, И ша сагӀина луш йолу хӀума, и шайн накъостий а, гергара нах, доттагӀий а охьаховшийча, оцу юкъахьа уьш сама а бовлийта, царна хаа а хаийта, цара шех масал а эцийта, царна ял хилийта хьаха дан мегар дуй ша олий хаьттича, и санна волчуьнга вай мегар ду олу. ХӀунда аьлча и суннат сагӀа и делахь а, цуьнан ният хӀун ду аьлча, и хьуьлларниг дӀахьажахь, хьенех-минех Мухьаммад делча, аса а дала деза. Ахьмад марха кхобуш хилча, аса а кхаба ма дезара иза. Цхьа кехат, ши кехат, 10 кехат Къуръан доьшуш. Иза шен тӀелаьцна хӀума ду цуьнан. Цо и Къуръан дешча, хьажахь, и дика Ӏамал ю иза. Аса а и Ӏамал еза аьлла, нах самабовлийта, нахана юкъахь и цо гӀардоккхуш делахь, тӀаккха жайнахь иза дика Ӏамал ю аьлла ду. ХӀара мархи бутт, хӀара Дала парз бина, Мухьаммад-пайхамар умматана тӀебиллина бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлда Делан элчанна. Ткъа вай Мухьаммад-пайхамар умматана хӀара тӀебиллар Дала совгӀатана биллина бу. ХӀунда аьлча оха мархи баттахь ахь цхьа суннат Ӏамал йича, кхин йолчу хенахь парз Ӏамал йинчу санна хьуна ял йолуш. Оха мархи баттахь ахь парз Ӏамал йича, кхин йолчу хенахь 70 парз Ӏамал йинчу санна ахь ял йолуш. Ялсаманин неӀарш хьайоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, Делан къинхетам тӀебуш, Дала шен лайша жоьжахатех хӀокху мархи баттахь хьалха баьхна, ялсаманин охӀланах беш, иштта сийлахь бутт бу. Пайхамар аьлла, оццул сийлахь долу марха, и нагахь санна цо Делан дуьхьа а ца кхобуш, кхечу бахьаненна цо и кхабахь, цхьаболу нах бу-кх вайн, масала, вочу бовла ният долуш марханаш кхобуш. Царна Далла гергахь ял хир юй аьлча, цхьа а ял хир яц царна. Нагахь санна оцу стага, оцу бусалба стаг, бусалба зудчо, цо марха кхаба, вочу вала ният долуш кхабахь, ял яц цунна, Делан дуьхьа марха а кхаьбна, цу мархех бахьана хӀоьттина, и вочу валахь, тӀаккха хӀумма дац, цо Делан дуьхьа кхобуш хилчахьана и марха. Цо Делан дуьхьа а ца еш, нехан дуьхьа Ӏамал йина, цундела и нехан дуьхьа Ӏамал яра, оцунах аьлла жайнахьа аш-ширкул хафи, къайлаха ширк, аш-ширкул асгӀар, къайлаха ширк аьлла. Цхьа стаг хиллера боху сатасале хьалагӀош Къуръан доьшуш, цкъа ша Ӏуьйранна хьалагӀеттача кхунна хаало шен лулахо а хьалагӀеттина хилар. ТӀаккха хӀара чӀогӀа аз айдина Къуръан деша волавелира боху шен лулахочунна хазийтархьама. Цул тӀаьхьа гӀан гина цунна ша дешна ах Къуръан ял схьаоьцуш. ТӀаккха кхо аьлла, ша дисина ах ма дийшира. Юха кхунга элира боху, дисина ах декъа ял хьайн лулахочуьнгара схьаэца аьлла. Къемат де хьахӀуттур ду. Масалан, цига валаро аьлла, гӀазот, Делан дин толадеш, дин ца леладеш меттехь дин дӀахӀоттош къахьоьгуш велла волу стаг а хьавалор ву. ТӀаккха Къуръан Ӏамина, Ӏилма Ӏамина волу стаг а хьавалор ву, хьал долуш волу, таро йолуш волу стаг валор ву. ТӀаккха цаьрга хоттур ду, ахь хӀун дира аьлла. Ша, везан Дела, хьан дин толадеш, шен са дӀаделира-кх ша аьлча, АллахӀ Дала эр ду аьлла цигахьа, харц ле хьо аьлла. Рияан дина дара ахь, рия, и показухана, нахана гергахь хьо майра ву алийтархьама, хьо онда стаг ву аьлла, хьо къонах ву алийтархьама дина дара ахь, АллахӀ Делан дуьхьа шен дуьхьа дина дацара ахь. Жоьжахати кхосса и стаг олий, жоьжахати хьожаво и стаг. Таро йолуш волу стаг, багач, эр-кх вай, хьал долуш волу стаг ву, хьавало, ахь хӀун дира аьлча, везан Дела, хьан дуьхьа мискачу гӀийлачу нахана сагӀанаш дехира-кх ша, сагӀа хӀума елира-кх ша аьлча, харц ле хьо эр ду АллахӀ Дала, хӀунда аьлча цу стеган даг чохь хилларг Далла хууш ма ду. Цо эр ду, хьо харц луьйш ву, ахь динарг хьенех чӀогӀа дика стаг ву, хьенех комаьрша стаг ву алийтархьама дина дара ахь, шен дуьхьа дина дацара, рияан дина дара ахь, жоьжахати чуьйга эр ду боху цу стагана. Къуръан, дин, Ӏилма Ӏамийна волу стаг охур ву, ахь хӀун дира аьлча, везан Дела, хьан дуьхьа Ӏилма Ӏама а дина, Ӏилма нахана дӀахьоьхуш къахьийгира-кх ша аьлча, харц ле хьо эр ду боху цуьнга а. Ахь динарг шен дуьхьа дацара, хьайн сий дайтархьама, хьайн лерам байтархьама, хьенех стаг Ӏелам стаг ву бохуш, хьайн цӀе яккхартархьама дуьхьа дина дара ахь Ӏамор, хьехар, шен дуьхьа дацара, рияан дина дара ахь, жоьжахати кхосса эр ду аьлла. Цундела миллагӀа йолу Ӏамал адамо ешарг Делан дуьхьа а доцуш, нахана гойтархьама, нахана ша вовзийта, ша сийлахь хилийта, шен лерам байтархьама, цо деш и делахь, рияан цо дичи, АллахӀ Дала цу тӀехь Ӏазап дийр ду цу стагана. И ца дайта, ша деш долу хӀума къайлаха дан а гӀерташ, даг чохь нийят Делан дуьхьа а долуш, нахигара я баркалла, хастор ла ца доьхуш хила везаш ву, иштта ца хилахь, къематде тӀекхочур долуш ду, къематдийнахь Дала шен долуш хӀума дӀаоьцур долуш дац, шен дуьхьа долуш, нехан дуьхьа дина долчу Ӏамална Дала Ӏазап хӀоттор долуш ду. Веза-сийлахь волчу Дала цу Ӏазапах, цу баланах лардойла вай, еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа йолуш, даггара ечарах дойла вай. Цхьаболчарна моьтту марха кхабар, яам ца юуш, мала ца молуш ӀатӀийча и марха кхабар ду. Марха кхабар иштта хила дезаш дац. Марха кхабар харц тоьшалла даларх ларвала веза, доцург дийцарх харц тоьшалла дар ду, и доцург дийцар, цунах ларвала веза, гӀийбатах ларвала веза, рияъах ларвала веза, нахах зулам дар ларвала веза, къаркъа маларх ларвала веза, тухуш йолу хӀума, корта бахош йолу хӀума, муьлхха хӀума елахь, цунах ларвала веза, машенаш чохь кхоьхкуш хуьлу нах, цунах ларвала веза, къаьсттина бусалба духар тӀе а дугӀий, коьрта пес а туьллий, мархи баттахь чохь кегийрхой карабо-кх, марха ца кхобуш, адреналин муьйлуш, иштта согуш муьйлуш нахана юккъехь. Къаьсттина оцу форме сий ма дайъара, пийсе сий ма дайъара, къаьсттина вай кегий нах тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа чолхе лелийла уьш, могуш волуш, гӀорасиз волуш. И валахьа, новкъа вуьйцуш вацахь иза, сагана тӀехь ду марха кхабар. ТӀебеана вай мархи бутт ма бу вай, гӀиллакхехь садовла дезаш ду вай, Ӏибадатехь садовла дезаш ду вай. Дала шен къинхетамца ийманехь садохийла вай, Ӏамалгахь садохийла вай. Куралла, дозалла шегахь долуш волу стагехь ерг иблисан амал ю. АллахӀана дезаш хӀумнаш дац уьш. Цул совнаха куралла и стаг ялсамане ца ваха бахьана хила тарло боху, АллахӀ дӀахьожур вац къематдийнахь иштта болчу нахе. Элчано шен хьадисангахь хӀун боху? Делера салам-маршалла вай элчана хуьлда. Шуна хаьарий шуна тӀехь тӀедогӀун дерг? Шу кӀезиг дуьйлар ма-дарра, дуккха а доьлхур ма-дарра шу аьлла. ХӀунда аьлча цу элчанна санна, цу элчано вайн билгалдаьккхина валар а билгалдаьккхина цо, кашехь ша висар а билгалдаьккхина, къематде дар а билгалдаьккхина. ТӀаккха хӀокху доккхачу дуьнен чохь жайно хӀун боху аьлча, хӀокху доккхачу дуьнен чохь доккха хӀума ду боху валар. Цу валарал а доккха ду боху кашехь ша висар. Цу шиннал а доккха ду боху кхана долу долчу къематдийнахь, махьшаре нах дӀахӀиттина заман чохь, оцу меттехь и доккха ду боху цу шиннал а. ХӀунда аьлча Дала дуьнен чу мел кхаллан долу халкъ цхьана метте, цхьана махьшаре дӀа а хӀоьттина. 50 эзар шо барамехь иштта хир ду иза. Ӏусман бин Ӏаффан, и билгалваьккхина элчано, цуьнан гӀиллакхаш шен гӀиллакхашах тера ду аьлла цо. ТӀаккха хаттар дина хиллера боху цуьнга: «ХӀунда воьлху хьо? Ялсамане йоьдуш ма ца воьлху хьо? Жоьжахате йоьдуш ма ца воьлху хьо? И каш дуьйцучу меттехь, каш тӀекхаьчча ма чӀогӀа гӀайгӀане, сингаттаме хуьлу хьо», аьлча нах. Ша жоьжахате ваха хьакъ долуш валахь, цу чохь нахаца хир ву ша. Ялсамане ваха хьакъ долуш ша валахь, цу чохь нахаца хир ву ша. Каш чохь ша висар ву-кх ша, бохуш, оцу кепара гӀайгӀане хуьлуш хиллера Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хуьлийла цунна. Тахана сага мунафикъалла дӀадаккха дезаш ву, рияъ леладарх цунна юкъа вогӀуш ву иза, рияъан цо. ХӀунда аьлча ламаз, марха даш кхин цо гайтархьама леладо цо мунафикъо. Иза цу юкъа вогӀуш ву. Саг хьаставелла хила везаш ву, саг охьатаьӀна хила везаш ву. Мискъал зарратал долу цуьнан даг чохь куралла елахь, цуьнан ялсамане гӀур вац аьлла элчано шен хьадисангахь, Делера салам-маршалла вай элчана хуьлда. Куралла масех декъехь хуьлу, царех ду цхьана стага шега аьлла бакъдерг тӀе ца лоцуш, дуьхьал харцдерш дийцар. Пайхамаран хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, куралла и бакъдерг тӀе ца лацар адамашца гамо латтор ду. ШолгӀа агӀо, цхьа стаг я зуда шен хазаллех, шен хьолах, шен даржах я шен тоьлла долчу дуучух, духарх воккхавер ду. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-дийццара, стаг дозаллица шех, шен духарх воккхавеш воьдучу хенахь, АллахӀа омра дина латте, и дӀахӀуда аьлла, къематде даллалц цо Ӏазап хьоьгур долуш. Оццул кхераме, АллахӀана ца езаш, стаг дакъазаваккха тарлуш вон хӀума ю куралла. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «يحشر المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر في صور الرجال». Кхана догӀу долчу къематдийнахь тахана дуьнен чохь даг тӀехь куралла хилла кура нах, уьш ша зингат санна, адамийн суьртехь болуш, зингат санна, кӀеззиг Дала догӀмаш ша, халкъана хьалха, махьшар майданехь адамашна хьалха юьхьӀаьржхӀитта, зингат барамехь, иштта гулбийр бу хьуна уьш боху. «يغشاهم الذل من كل مكان». Массо а агӀор эшна хир бу уьш боху, юьхьӀаьржхӀиттина хир бу уьш боху, сийсаз хир бу уьш боху. «يطأهم الناس بأقدامهم لهوانهم على الله تعالى». Далла гергахь уьш сийсаз болу дела, адамаш шайн когашца хьоьшуш хир бу уьш боху. И адамаш тахана дуьнен чохь нахана тӀехь куралла йина болу нах Дала къематдийнахь жоьжахати чу кхуьйсур бу аьлла ду оцу хьадисехь. Пайхамара кхечу хьадисехь ду: «ومن تواضع لأخيه المسلم», шен бусалба вешина хьаставелла охьатаьӀна волу стаг, «رفعه الله», Дала и хьалаайбийр ву хьуна боху. Тахана ахь хьайн бусалба вешина тӀехь куралла еш, со хьол тоьлла ву, со хьол гӀолехь ву, со хьол ницкъ болуш ву, со хьол хьол да ву аьлла, цуьнан даг тӀе куралла еана, шайтӀано и ойла цуьнан даг чу а тесна, цо кураллехьа, тӀаккха иза Дала охьатаӀор ву хьуна боху. Ламаз а долуш, марха а долуш, дин а долуш цхьаволу стаг хуьлу, кура а воцуш, кӀеда а волуш. И волчу хенахьа массарна везаш хуьлу иза. Цуьнан цхьана дийнахьа вай адам чӀогӀа сиха дуьненан хӀуманах Ӏехало вай. Цхьана дийнахьа цхьа цуьг цуьнан хьал та а делла, хӀума хилахьа, и кураллаш шен вола ма веллинехь, юьхь-дуьхьал наха хӀинца хӀума ца олу. Массеран даг чуьра вужу иза. Цо ша ас со багӀарха, наха цунна мах хадош ца хилча, мах бац цуьнан. ХӀунда аьлча ахь базара а ваьлла, муьлхха а хӀума ахь юхкучу хенахь, ахь мах хада а бина, хьуна и безарх наха хьуна хьалуш берг бен мах ма бац. Оцу кеппара цуьнан даг тӀехь куралла хиларх, нехан даг чохьа иза сийлахь вацахь, тӀаккха юьхьӀаьржа хӀуттур ву и стаг. Оцу кураллех Дала лардойла вай, Дала хӀара тӀебеана болу мархин бутт шен дуьхьа кхаба а, хӀара марха даста а, хӀокху мархин баттахьа Дела реза волуш йолу Ӏамал ян а Дала ийман, тавфикъ лойла вайна, Дала вочу балхах, массо а вочу балхах лардойла вай. Сийлахь везачу АллахӀа аьлла: дуьнен чуьра дахар а, цуьнан хазалла а езачунна хӀокху дуьненахь цара динчунна дуьхьал хьакъ дерг дуьззина дӀалур ду Оха, декъах богӀур бац уьш. Уьш эхартахь шайн диканах хӀумма хир доцурш бу жоьжахати цӀе йоцург. Доьхна ду цара хӀокху дуьненахь динарг, эрна ду цара дина дика гӀуллакхаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шен хьадисехь: моттаргӀан, цӀархазман Ӏибадат деш волу стаг АллахӀа къематдийнахь долчу халкъана гучувоккхуш, сийсазвина дӀагойтур ву. Цундела вайна тӀебеана Дала бусалба нахана совгӀатана баийтина и сийлахь беза мархин бутт хилча, вайна тӀехь ду рияах лардалар, вай еш йолу Ӏамалш цӀенна АллахӀ дуьхьа яр а. Вовшашца кӀеда-маьрса хиларца кху беттан бан ма-беззара лерам бар а. АллахӀа цӀеначу даггара Шех кхерар а, Шех тешар а лойла вайна, вай мел деш дерг Шен дуьхьа динчарех дойла вай.